Паян тӗп хуламӑрти Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче те халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Чӑваш Ен наци телевидени эфирне тухакан «Яш чух, ҫамрӑк чух» кӑларӑм ташӑ флешмобӗ ирттерчӗ. Ҫамрӑксем чӑваш юрри-кӗввипе ташларӗҫ. Эп шыратӑп савнине Ирхине те каҫхине е-е-е Кӑнтӑрла та сӗм ҫӗрле Манӑн тупас епле е-е-е Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче «Яш чух, ҫамрӑк чух» кӑларӑм тухма пуҫланӑранпа вӑхӑт нумай та иртмерӗ. Анчах вӑл республикӑра пурӑнакан яш-кӗрӗме пӗр тӗве пӗтӗҫтерни куҫкӗрет. Пӗтӗм тӗнчери ачасен хӳтӗлевӗн кунӗ тӗлне Яковлев скверӗнче флешмоб иртрӗ. Унта уява пухӑннисем киремет йывӑҫҫине тӗрлӗ хӑю ҫыхрӗҫ. Кашни ӗмӗчӗ пурнӑҫланасса шанать. Шкул ачисен умра экзамен, студентсен практика. Кам-тӑр канма каясшӑн. Каникула ӑҫта каясшӑн? Мӗнле ҫӗршыва? Париж теҫҫӗ, Париж. Эппин, пурте Парижа кайӑпӑр пулсассӑн ҫыхӑр ҫакӑнта хӑюсене, ҫыхӑр! Тӗрӗпе эрешленӗ пир тӑха урлӑ сикекенсем те ҫителӗклӗччӗ. Авалхи чӑваш вӑййи-ҫке. Хальхи вӑхӑтра та ачасен кӑмӑлне ҫӗклентерет. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем, Шупашкарти 33-мӗш шкула ҫӳрекенсем флешмоба пысӑк йышпа килнӗ. Константин Рязанов, Алиса Чайникова, Олеся Григорьева тата ытти юрӑҫсем яш-кӗрӗме илӗртӳллӗ юрӑсемпе, кӗвӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Мечта эстрада юррин ушкӑнне Елена Серебрякова ташӑҫӑна ҫитекенни пулмарӗ. Чи маттуррисене ташӑ студине каймалли билетсем парнелерӗҫ. Яш чух, ҫамрӑк чух передачӑн ятарлӑ кӑларӑмне ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 9 сехет те 30 минутра Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче курма пултаратӑр.